Miragiro gatanu. Amachatara miragitaro umunani chana 18. Aje kora balo. Allo. Aje kora balo. Aje kora balo. I go not for you, not for you, not for you. Kamaromo, you go that for me, that for me, that for me. Kama Juliet. Ndeme nakubali. Muri bande mutwakuye muri he? Safi. Poa mambo. Poa kabisa. Nisalama naisha hapa Kamenge. Nani mwenzangu? Hello? Nani mwenzangu? Niko Shukrani. Ongea na Lolilo. Shukrani nakusikia. Lolilo mambo? Poa. Sikia nikwambie. Nakusikia ndugu yangu. Ila unakupenda sana kabisa. Na mimi nakupenda kushinda kila kitu jamangu. Asante. Respect. Unakoze ndimbo ya umemaliza neza so. Amakomeze kwihangana please abakomeza abaposting ndimbo yawe ni kwihangana niko bimeze. Na kibazo ahubwo babandanye bapostinga bariko baramfasha promo nakazi kubera ibijya bapostinga amahera yose acaza muri konte yanje. Cyane gose. Urafisa Juliet? Urafisa Juliet? Ndayise cyane mudahita. Uramufise Juliet nawe? Njyewe. Urumva we ni Romeo, uri Romeo Juliet muramufise. Natane cyane. Tugushimira cyane Shukrani. Thank you so much. Nakundaliza sana. Shukrani sana. Shukrani. You are welcome maniga. Miragiro gatara machatara miragitaro n'umunani. Ijana na 18. Umunywanyi ku mirongo aje kora balo. Allo muri bande mutwakuye muri he? Munavugana na Mr. Homeboy kumutanga. Homeboy kumutanga umwe mu baririmvyi Lolilo. Homeboy ni sawa. Yego uraze ko numupanzi wawe naho ndirimba. Merci beaucoup Homeboy. Yego icyambere je nuko ndagukunda cyane kandi twese dukora kugira turabe ko twoshikaho mugeze. Murakoze cyane nanje ndabakunda Homeboy. Yego nawe nuko Imana yagufasha nawe ukagashikaho wifuza. Amen. Yego hanyuma inyamba atari banga. Ubwawe n'amafaranga ngahe woba umaze kuronka avuye mu maviews. Ikibazo cyambere. Ikibazo cyanje ni ico hanyuma ndagushimira ashoboye cyane. Murakoze cyane Homeboy. Tugushimire papa. Yego. Asante sana. Nimba atari banga amafaranga umaze gukura mu maviews nangahe ga Lolilo? Normalement sinshobora kuyamenya parce que il y a 40% ija muri account mabo butukorana 60% niyo injira muri mufuki wanje. Ati kono balo? Allo muri bande mutwakuye muri he? Deo muri Desert ndamukirisa Lolilo. Namahoro mugenzi. Agira ndakubaza ikibazo cyambere. Okay. Woba warigeze kuba uririmba na dufate nka Diamond. Ikibazo cyambere. Mugiye muri Tanzania. Atari banga hari ikintu muba mwarayaze. Igira kabiri. Muri resitora muri Tanzania wowe uri kurategura amashuri kuririmba. Nivyo nyene. Asante sana na cyane Lolilo na cyane akabazo na cyane ko nkuko bibeje kubazwa ko mwakoranye indirimbo nkarira na Diamond mugakorana n'iyindi na cyane umaze kumukorana indirimbo zibiri eske mwarayaze na Diamond hari cyo mwarayaze rimba atari ba Diamond yari yagiye hanze kugura ivyuma vya studio yiwe kubera Wasafi bariko barayisubiramo hanyuma ashitse nariko ndakora clip nitwavuganye kubera yavuze ya telefonye arambwira ko ngende kumuraba kuri office yiwe mugabo sinaronse umwanya kubera clip ndabona nari maze ku perdre une semaine ari hasigaye 2 semaines zindi kubera mbezi iyo video imvura iri kuragwa sinshobora kureka ndose chance izuba ryatse ntegerezwa gukora gutyo urumva rero naronse chance ndiko ndakora video gushikaho amurungika Liza amubwira Liza ngende tubonane nawe ngabona chance naronse yo kuronga umwanya ngo ngende tubonane ico ni cyambere cya kabiri naje fise collabo zitatu nakoranye n'abatanzania abahungu babiri n'umukobwa umwe rero nimba atari banga Lolilo abo baririmvye mwakoranye ni bande ni surprise yaje nkunda kuvuga Mr Surprise je nkunda kuvuga ikintu giheze nakujya nagiye sinababwiye aho nagiye we
ariko mwabonye ivyo nabazanye rero nibindi murindire kwanza Romeo Juliet ringaho ibindi muzobironga Lilo akiri no muri Tanzania vyari bizi ko afise urutonde rw'ibiteramo ategezwe gukora na cyane ko harimo kimwe mu giteramo kizazoba kidasanzwe Lilo vyari bizwi ko afise amakolabo adasanzwe Lilo tukiri ngaho nyene kolabo yo mu gihugu cy'u Buganda amakuru dufise amakuru Lilo yodwa kucerekeye yo kolabo yo barayahe mbega nimba atari banga Lilo azokorana iyo kolabo nande mu gihugu cy'u Buganda navuga ko nari nababwiye avant ko nzogenda mu Buganda gukorana kolabo niragera sindajayo sindakora mugabo ico nzi ndafise kolabo zitatu nivyo nababwiye mvuye muri Tanzania kolabo zitatu zibiri z'abahungu nimwe y'umukobwa nimba atari bangizo kolabo nizirasohoka tuzibagire kabisa mwibagire ko hariyo kolabo na kolabo ihari tugire gutya hariyo Romeo et Juliet ujamano masana ndakubira ko vyamaze kukomera akabinyona akabimimina Jonathan akaba yamaze kubikomeza akabinywa akabimimina Loriro avyuka sangapi Loriro avyuka mu gitondo cyane amaze gusenga gusa acavyuka Loriro niki kinakunda ku mubiri wiwe ndakunda vyose akunda vyose Loriro nibiye bibazo udakunda ko umuntu akubaza iyo uri muri studio ndakunda ibibazo vyose umuntu ambaza na kimwe wanka Loriro nimba Loriro ari filme iyo filme Loriro iba yitwa gute music iba yitwa music Loriro uwo guhereza abaririmbyi babiri akaguha Sabina Farias umwe mukorana kolabo n'uyuhe ubona ko kolabo muri babiri nta numwe wotora Simba Loriro niye ndoto Loriro yarafise mu muziki n'ubu agifise atarashikako gushikana igihugu canje imbere Loriro umuziki mwiza kuri we aba ari umuziki umeze gute umuziki ufise message umuziki ufise beat nziza umuziki w'iterambere atari umuziki udafise message Loriro cyane Loriro numuririmva amaze imyaka myinshi aririmba numuririmvi yakuriye abandi Loriro niki kintu umuziki umaze kuguha umuziki umaze ko mu bintu byinshi umuziki wano hanze umuziki wampaye parcelle ndubaka umuziki wampaye umugore mwiza umuziki wanguriye umuduga wanje wa mbere umuziki waguriye papa wanje umuduga umuziki urigisha abana banje urigisha umugore wanje uranyambika urangirira byose mbayeho kubera umuziki reka tugushimira cyane akaja muga gasunika Loriro ndashimiye cyane abafanzi banje ndashimiye cyane abacuranzi bagenzi banje ukuntu bariko barakora neza mu guteza igihugu cyacu imbere murakoze cyane Loriro tugushimira cyane duheza tugira ibintu vyo kukakundi ahandi akubira ko yari juste the real man from RSI sinova nashimiye mwebwe mwese mwafashe umwanya muri ivyo muri mu maze murabana natwe sinova nashimiye Gentil Brown yari juste the real man from RSI ndakubira ati bye bye ciao hasta la vista dusubire ku munsi wa gatatu 18h45